Өрөспүүбүлүкэҕэ Далбар Хотун конкурс быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар дьоро түгэнигэр Саха сирин сэттэ араас улуустарыттан кэлэн кытыннылар. Сүрүн тэрийээччилэр Сахабэчээт автономнай тэрилтэ Далбар Хотун сурунаал редакцията. Мин толкуйбунан бу Далбар Хотун үрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Бу манна бу аҥардас бу биир киэһэтээҕи дьаһал буолбатах. Бу манна биһиги сылы быһа бэлэмнэнэбит. Уонна ахсыс төгүлүн ыытыллар уонна бэйэтин оннун булла диэн толкуйдуур. Ону талааннаах дьиэ мин саныыбын Общество сүрүн төрүтэ дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн бөҕө туруктаах буоллаҕына, бөһүөлэк бөҕө туруктаах, бөһүөлэк үчүгэй буоллаҕына, нэһилиэк, нэһилиэк үчүгэй буоллаҕына, улуус, улуус үчүгэй буоллаҕына, республика, республика үчүгэй буоллаҕына, регион. Биһиги быйыл бу сэттэ бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыга көрөөччү биһирэбилэ диэн аныгы технологияны туһанан интернет өҥө куоластатыы куоластааһын оҥордубут. Онно да бу сэттэ киһиэхэ 13 тыһыынчаттан тахса киһи куоластаата. Ити 13 тыһыынча улаата биһиги далба хотуммут туу, биһиги забот аччыбыт туу, киниэхэ бу хорутуохтаах, кинини ааҕыахтаах дьон. Уонна бу дьаһал ыытыллан ити итиччэ элбэх киһи манна хаһыаттаахпыт, манна суруналлаахпыт диэн санааҕа кэллэхтэрэ дии. Онон ити кини туох кэтэх суолтата, иһинээҕи дириҥ суолтата мин итиннэ диэн толкуйдуубун. Мин көрдөхпүнэ, хас сылын аайы олох тупсан иһэр эбит конкурс. Хас түһүмэхтэрэ барыта чочуллан, уонна бу кыттааччылар бэлэмнэниилэрэ, били хас сыллааҕы тугу көрөннөр, онтон өссө үөрэнэннэр, тирэх ыланнар, хас сырыы аайы бэйэлэрин нүөмэрдэрин, кыттыыларын барытын чочуйан, чөбөтөх оҥорон, уустаан-ураннаан оҥорон кэлэллэр эбит. Ким тугу хатыырынан олох көрөн киһи сөҕөр эрэ, сөҕөр уонна махтайар. Элбэх сайаапка киирбититтэн сэттэ саамай бастыҥнара, талыылара бу үрдүк аат иһин сатабылларын, үөрүйэхтэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник көрдөрдүлэр. Онтон бу араас сэттэ араас улуустан кэлбит далбардары кытары биһиги бэйэбит туспа группарынаммыт, бэйэбит группа арыйаннар билистибит, бэйэбитигэр эдьиийдии балыстыы курдук буолан хааллыбыт, убансан хааллыбыт. Уонна кинилэр тус-туспа улууска бар далбардар олохторун-дьаһахтарын, хайдах тэринэн олороллорун, оҕолорун хайдах иитэллэрин ол кинилэртэн эмиэ холобур ыллым. Конкурска Сахабыт сирин ыраах хоту улуустарыттан суолу-айаны ол ороскуотун аахсыбакка Абый улууһун Кэбэргэнэтиттэн Надежда Сидорова чаҕылхайдык кытынна. Кини Кэбэргэнэтээҕи олохтоох модельнай библиотека сэбиэдиссэйэ, Кулуннаах бааһынай хаһаайыстыбаларыгар сүөһүнү, сылгыны, куруолугу иитэллэр, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ анаан Модун сайыҥҥы лааҕыры үлэлэтэллэр. Бу саамай баҕа санаам туолан кыттан кыттарбыттан олус диэн үөрэбин. Ото конкурса кыттарга анааммыт аҥардас көстүүммүтүн, бордуктабытын илдьэ кэлбиппит. Онноох уонча киилэ буолбута. Онтон күрэх кыттыылаахтарыгар ситиһиини баҕарабын. Биһи бу нэдиэлэ тухары бары дьүөгэлэһэн, араас-араас улуустарта сылдьаммыт. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэйдик сылдьабыт. Ону инникитин даҕаны сибээстэһэ туруохпут дии саныыбын. Далбар Хотун конкурска Сунтаар Элгээйититтэн кыттыбыт Людмила Павлова муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна. Наһаа сүрдээҕин долгуйдум. Онно наһаа диэн үөрдүм. Оттон баарын эмиэ ыйыппыттара, эн бэҕэр кыайыылаах эрэллээххин дуо диэн, ону киһи маннык ханнык баҕарар конкурска кыайыы кыайыам диэн баҕа санааннан кыттар. Биһиги оттон таллан баран финалга таҕыстыгыт диэн эппиттэриттэн онтон бэлэмнэнэн киирэн барбыппыт.